قراءة نص صفحة 48 من دفتر الأنشطة تلميذ الخامسة ابتدائي. هذا أول نص في لا سيكونس نيميرو 2 من البروجي نيميرو 2 للسانكيام ابي. داكوغ دفتر الأنشطة. احنا راح نقراو كامل النصوص بإذن الله. Une épicerie à la Casbah. Une épicerie في la Casbah. Il y avait une cinquantaine de mètres de la maison. Il y avait كان هناك à une cinquantaine de mètres de la maison على بعد 50 متر من الدار une épicerie jamais vue dans les quartiers d'Alger. Une épicerie jamais vue jamais شافت dans les quartiers d'Alger. يعني épicerie هايلة كيما نقولوا في لي كارتي في الحومات تاع ألجي الجزائر العاصمة. L'épicier s'appelait Mano. Donc l'épicier IER نقراوها ي. L'épicier اللي يخدم في l'épicerie. D'accord, هو l'épicier. L'épicier s'appelait Mano. اسمه Mano. Chez Mano, عند Mano, on trouvait des montagnes de café en grains. فعند مانو كنا نلقاو جبال تاع القهوة حب des pains de sucre خبز السكر de piment rouge الفلفل الأحمر الحار de sel الملح de raisin sec هو الزبيب العنب المجفف des tomates séchées يعني الطماطيش المجففة طماطم المجففة. دونك واش نلقاو كامل الجبال تاع الكافي تاع الحب كافي en grains des pains de sucre de piment rouge de sel de raisin sec des tomates séchées. Dans les bocaux في les bocaux شغل كيش اسمهم بلارات des olives et des pois chiches marinés. Donc dans les bocaux في بلارات des olives زيتون et des pois chiches والحمص mariné يتمارينو. À l'entrée du magasin في الدخلة تاع الحانوت un espace réservé aux pains ronds auquel on donnait le nom de خبز. دونك في الدخلة تاع الحانوت واحد البلاصة un espace réservé aux pains ronds auquel donc بلاصة مخصصة للخبز مدور auquel on donnait le nom de خبز اللي كنا نسموه خبز. voilà هو الخبز تاعنا. J'en garde encore le goût dans ma bouche. مازلني شايد هذاك لو goût الذوق تاعو في فمي. tellement ce pain était bon. tellement هذاك الخبز كان بنين. دونك هاوليك لا سورس تاعنا. داكوغ تري بيان. دونك نعاودو نقراوه ensemble. لا حبيتو دير لكم لي كيستيون تاعو قولوا لي. دونك une épicerie à la Casbah. Il y avait à une cinquantaine de mètres de la maison une épicerie jamais vue dans les quartiers d'Alger. L'épicier s'appelait Mano. Chez Mano, on trouvait des montagnes de café en grains, des pains de sucre, de piment rouge, de sel, de raisins secs, des tomates séchées. Dans les bocaux, des olives et des pois chiches marinés. À l'entrée du magasin, un espace réservé aux pains ronds auquel on donnait le nom de khubz. J'en garde encore le goût dans ma bouche tellement ce pain était bon. نجاوب على هذه الأسئلة. Je relis le texte. نقرأ le texte puis j'écris vrai ou faux. صحيح أو خطأ. L'épicerie est à 10 mètres de la maison. راهي على بعد 10 أمتار. Non, c'est faux. À cinquantaine. 50. Faux. L'épicier s'appelle Mano. Oui, c'est vrai. C'est une épicerie à la Casbah d'Alger. Oui, c'est vrai.
في صفحة 49 قال لي je recopie les phrases du texte pour répondre à la question. La question شنو هي quels sont les produits de l'épicerie ما هي منتوجات تاع l'épicerie ولا les produits يعني البضائع تاع l'épicerie اللي كانوا مذكورين في التكست. هنا لا حبيتو نكملوا لي كيسيون قولوا لي داكوغ نديرهم لكم في فيديو واحد. سينو هايا نجبدوهم من لو تكست. دونك شنو هما لي برودوي قال لي on trouvait des montagnes de café en grains. شوفوا هنايا chez Manu on trouvait des montagnes de café en grains, des pains de sucre, de piments rouges, de sel, de raisins secs, des tomates séchées. Ou dans les bocaux des olives et des pois chiches marinés. Ou عندي تانيت هذا الخبز وراهي لا فراز تاعو اللي تقول لي عليه à l'entrée du magasin un espace réservé aux pains ronds auquel on donnait le nom de خبز. دونك هادو هما chez Manu حتى خبز هادو هما اللي نكتبوهم وين نكتبوهم في هاد الصفحة من هنايا. قال لي جبد لي كامل لي فراز اللي وروا لي هادوك المنتوجات. هنا قال لي comment appelle-t-on une épicerie dans mon quartier un marché une alimentation générale ولا une boucherie واسمها l'épicerie في الحومة تاعنا دونك واسمها une alimentation générale. J'écris un texte pour décrire une épicerie proche de ma maison. نكتب نص باش نوصف ليبيسري القريبة من بيتنا. دونك لا عجبتكم لا فيديو ديروا لي جيم بيان سور واشتركوا في القناة باش يلحقكم كامل الفيديو الجايين ان شاء الله.